93-94 үөрэх дьылын маҥнайгы аҥарын түмүктүүр уонна Зодиак бэлиэлэрин анынан диэн сынньалаҥ биэчэрбитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Бастатан туран, бу ааспыт сыл аҥарыгар туох ситиһиилэммиппитин ахтан ааһыахпытын баҕарабыт. Үөрэх дьылын мэлдьи буоларын курдук үлэнэн саҕалаабыппыт. Үгүс үөрэнээччилэр уонна учууталлар хортуоппуй хомууругар бары кыаҕы ууран туран үлэлээбиттэрэ. Үгүс былааннаабыт мероприятиеларбыт баҕабыт хоту кыайан буолбатылар. Ол сүрүн биричиинэтинэн тымныы, тоҥуу-хатыы харыыта буолар. Онтон олоххо киирбиттэриттэн бэлиэтиэххэ баҕарыллар. Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 100 сыллаах нэдиэлэни, Учуутал күнүн бырааһынньыгын, Ийэлэр күннэрин бэлиэтээһини, Саха сиригэр спортивнай хамсааһын 70 сылын бэлиэтиир үлэлэри. Уонна сүрүн үлэбит үөрэх буоларын быһыытынан, ким кыһаллыбыт, утумнаахтык дьарыктаммыт, кыаҕын ситэри туһаммыт, ол кэккэ ситиһиилэрдээх буолла. Иккис чиэппэр түмүгүнэн үөрэххэ ситиһиилэрбитин кытта билсиһиэххэйиҥ. Бу биһиги оскуолабытыгар 278 үөрэнээччи баарыттан иккис чиэппэр түмүгүнэн 262 үөрэнээччи ситистэ. Ол аата бырыһыаҥҥа таһаардахха 94 сыала үс түһээтэй. Онтон тоҕус үөрэнээччи отличник, 63 үөрэнээччи хорошист буоллулар. Ол аата бырыһыаҥҥа таһаардахха 29 сыала икки түһээтэй. Ордук элбэх оҕо бэһис А уонна сэттис А үөрэнээччилэриттэн 4 уонна 5 сыанаҕа үөрэннилэр. Билигин иккис чиэппэр түмүгүнэн ситиһиилэммит оҕолорго оскуола аатыттан сэмэй бэлэхтэрбитин туттарарбытын көҥүллээҥ. Баһаалыста ааттарын ааттыам, ону кылаас салайааччылара туттарыахтара. Бэһис А кылаастан Прокопьева Варя, Матвеев Костя, Мухина Лена, Сивцева Таня, Слепцова Шура, Попов Рахим. Бэһис Б кылаастан Макарова Соня, Петрова Оля, Петров Коля уонна Сорокова Ньукуяна. Алтыс А кылаастан Охлопкова Ася, Белогорницына Оля. Алтыс Б-ттан Петров Виталий, Петрова Таня. Сэттис А кылаастан Захарова Надя, Винокурова Таня, Иванова Оля, Осипова Надя, Петрова Дуня, Слепцова Ася, Сорокова Туяна. Сэттис Б кылаастан Матвеева Лена, Корякина Фекла, Прокопьева Люба. Ахсыс А кылаастан Охлопкова Наташа. Ахсыс Б кылаастан Аргунова Дуня, Дьяконова Лена. Тохсус кылаастан Аргунов Коля уонна Попова Алена. Онус А кылаастан Докторова Аня, Дьяконова Полина. Онус Б кылаастартан Аммосова Оля, Эверстова Катя. 11 кылаастартан Шуришин Сергей уонна Новгородова Вера. Таһанахпыт Оля, Ньургуяна. Петров Коля уонна Ньургуяна. Сорокова Ньургуяна. Ага. Торжественнай бу наҕараадалааһыннаах чааспыт бүтэр. Билигин буоллаҕына көрдөөх-нардаах, күлүүлээх, үүммүт сыл бэлиэтигэр киһи доҕоругар ыкка анаммыт конкурстардаах астрологическай календарга олоҕурбут биэчэрбит сынньалаҥ чааһыгар киирэбит. Сөп? Бу манна бастаан биһиги кылгастык таҥха туһунан кэпсэтиэхпит уонна астрологическай календарь туһунан билсиһиннэриэхпит. Баһаалыста Осипова Сахаянаны кытта Охлопка Наташа Билгэ ыйа диэн ааттанар. Сахаларга Саҥа дьыл ыам ыйтан саҕаланар, ол иһин тохсунньу тохсус ый диэн аатырар. Таҥха саха астрологията. Бу үөрэх киһи оҥоруутун билэргэ туһаныллар. Киһи оҥоруута киһи төрүүрүн кытта ыкса сибээстээх. Ол иһин этэллэр, дьылҕа хаан ыйааҕа эбэтэр окко түспүт оҥоһуу сиргэ түспүт сэрэбиэй диэн. Киһи аан бастаан олоххо үктэнэр кэмэ түс түһүүтэ диэн ааттанар. Хас ый аайы ханнык эмит айыы сабыдыала улаатар, ол иһин ол киһи ол айыы сабыдыаларын көрөн, ол айыы түстээччи айыы буолар. Түһүн хайдах түһэр да олоҕун оннук буолар. Бу төрөппүттэргэ оҕолорун иитиилэригэр уонна киһи бэйэтин иитиниитигэр олус туһалаах. Тохсунньу ыйга төрөөбүттэр таҥха сабыдыалыгар түбэһэллэр. Киилэр бүтэй тас сабыдыалга бэриммэт оҥоһуулаахтар. Бэйэлэрин санааларын толоро сатыыллар уонна тирэххэ көмөҕө наадыйаллар. Дьиэҕэ-уокка сыһыаннара ис иитиллиилэриттэн тутулуктаах. Киилэр эбэтэр дьиэҕэ олох бүгүрү түһэн баран сылдьаллар эбэтэр дьиэни уоту улахаҥҥа уурбакка, аахайбакка сылдьаллар. Оттон олунньу ыйга төрөөбүттэр олоҥ хаантан төрүттээхтэр. Олунньуга төрөөбүттэр хомуһуннаах тыллаахтар, ол иһин олунньуну хомуһун тыла диэн ааттыыр, хомуһун ыйа диэн ааттыыллар. Бу дьоннор аһаҕас буолбатахтар, тас сыбыдыалга бэриммэттэр. Бэйэлэрэ тыллара тиийэр дьоҕурдаах. Киилэр үбү-баайы мунньалларыгар олус бааттаах буолуохтарын сөптөр. Киилэртэн улуу суруйааччылар, артистар, норуот иистэнньэҥнэрэ, норуот эмчиттэрэ, мындыр уустар тахсыахтарын сөптөр. Араас уустаах сабыдыалларынан түбэһэр. Онон киһи бэйэтин зодиагын сирдэтэн билиэхтээх. Холобура, ахсынньы сүпэ күнүттэн тохсунньу бэтиэр диэри төрөөбүттэр козерогтар. Кинилэр сир бэлиэлээхтэр. Сатурн планета кинилэри араҥаччылыыр. Бу эт-сиин өй-санаа өттүнэн күүстээх бэлиэ. Олоххо салларын тутталлар, тугу да быраҕан туран иннилэрин сөбүлүүлэр, ситииттэн ситиһиигэ тиийэн иһэллэрин сөбүлүүлэр, ол туһугар туох да мэһэйдэттэн иҥнибэттэр. Козерогтар үчүгэй салайааччы, политик, экономист, учуонай, инженер, онтон кыргыттар өттүлэринэн үчүгэй врач, учуутал булар дьоҕурдаахтар. Дева, Телец, Скорпион, Рыба знактаахтар кытта үчүгэйдик тапсан олороллор. Онтон тохсунньу үһүгэ биириттэн олунньу 10 аҕыһыгар диэри төрөөбүтэ Водолейдар. Бу салгын бэлиэлээхтэр. Кинилэри Уран Сатурн араҥаччылыыр. Дьон Водолей знактаахтар дьон кыһалҕатыгар болҕомтолоохтор, дьону бэйэлэрэ тардаллар. Ол симэйдэр дьону күүгэрдэллэрин сөбүлээбэттэр. Ол гынан баран араҥаччылыыр сулустара утарыта дьайыыны оҥороллор. Сорохторо дьадайаллар, атыттара байаллар. Сорохторо балысхан ситиһиилэнэллэр, атыттара ситиһиилэммэттэр. Сороҕо сүрэҕэлдьээн ол туһуттан үүнэн кэбиһиэхтэрин сөп. Ол гынан баран уран сабыдыла тиийдэҕинэ биир ый оҥоруохтаах үлэлэрин биир нэдиэлэнэн оҥорон бүтэрээхтэрин сөп. Водолейдар бизнестыыны, стрелеһи, весы кытта ордук тапсаллар. Онтон водолейдаах өйүөнтэн амарах, үчүгэй, сэмэй оҕолор төрүүллэр. Маҕан ыт сылынан биллэр да. Бу сылга маҕан уонна слоновой кости диэн дьүһүннэр модаҕа киирэллэр эбит. Уонна бу ыт сылыгар төрөөбүт дьоннор бары сүрдээх амарах, үтүө сүрэхтээхтэр, үчүгэй доҕордор, үлэһиттэр уонна кыһамньылаах дьон буолаллар эбит. Билигин биһиги манна бу бэйэбит иннибитигэр буоллаҕына, 1982 сыллаахха төрөөбүт оҕолору, бу ыт сылыгар төрөөбүт оҕолору баһаалыста манна иннибитигэр кэлбитэ 82 сылга төрөөбүттэр киниэхэ Мекелеһэ турлар оҕолор. Мекелеһэ турдугут бары. 82 сыллаахха төрөөбүттэр, ыт сылыга төрөөбүт бары наһаа үчүгэй доҕордор, кыһамньылаах баҕайы оҕолор эбиттэр. Биһиги кинилэри бу үүммүт сылын эҕэрдэлиибит. Уонна бу сылга өссө кинилэр өссө үрдүк ситиһиилэннин диэммит уонна бэйэбит сэмэй бэлэхтэрбитин туттарабыт. Ону саалар уонна онус булар баһаалыста. Онус булар О, кыргыттарга уонна уолаттарга диэн туспа дэжи. Ыккан аллаах конкурс бутун билигин саҕалыахпыт. Эрдэттэн сорудах бэриллибитэ. Кылаастартан биэстии киһилээх команда туруораҕыт диэн. Биэстэн элбэҕи уох буолуохтаах диэн этэ. Уонна эрдэтинэ була сорудахтарын эмиэ биэрбиппит. Бастатан туран биһиги бу сорудаҕы хайдах толорбуттарын көрүөхпүт. Ону билигин буоллаҕына жюрини кытта билсиһиннэрэбин. Бу конкурспут конкурс буоларын быһыытынан эмиэ жюрилаах. Онно биһиги жюрига булана хайа да кылааска ыалдьыбатын диэн кылаас салайааччыларын ылбатыбыт, үч таларбытыттан таллыбыт. Так, Антонина Афанасьевна. Венера Николаевна Ольга Георгиевна Тааннулара жюрини хатылыахайын. Билигин аан бастаан ханнык баар куонкуруска бастакыннан саҕалыыр ыарахан, ол иһин балана биһиги жеребьевка диэн улуу албас баарын билэбит. Ол иһин билигин кылаастартан биирдии киһи баһаалыста хамаандата манна кэлин эрэ. Кылаастан биирдии киһи кэлэр уонна бу жеребьевканы талар. Суруттараҕын сен? Бүгүн таһымыаҕар. Суруттарын ким? Нүөмэринэн онус А кылаас. Иккис нүөмэринэн сэттис Б кылаас. Ахсыс үһүс нүөмэринэн ахсыс А кылаас, төрдүс нүөмэринэн алтыс Б, бэһис нүөмэринэн сэттис А, алтыс суох, сэттис эмиэ суох, тохсус, ахсыс нүөмэринэн 11-ис кылаас бастакы командата, бастакы командата 11-ис кылаас икки команданы туруорда, онон бастакы команда ахсыс нүөмэрдээх. Тохсус нүөмэринэн бэһис А кылаас кыттар, онус нүөмэринэн тохсус кылаас, 11-ис нүөмэринэн 11-ис кылаас иккис командата. 12-ис нүөмэринэн алтыс А кылаас. Билигин бастакы конкурспут бастакы түһүмэҕин саҕалыыбыт. Билигин шуточнай нүөмэр. Бастакы нүөмэрдээх онус А кылаас командатын ыҥырабыт. Баһаалыста. Корова. Арабита көрбүтүм сытар эбит собака, собакаттан куттанан тура-мара побежал. На горе стоит собака, слезы падают с дуги, под горой стоит собака, надевает сапоги. Кыра кыра барахсан Кып-кыра кулгахтаргын тоҕо сатан турбаккын Хап-хара харахтаргын тиэрэ-мары көрүмэ Тоҕо мин диэки көрөҕүн ытырары Пока сытар эбит собакаттан испугался, тура-мара побежал. Экирете сипете, сестры вышла Ожениться дома, утром через час. Месяц бүтүн сорохонна пеллэхэ, онтон третьем хонукка Онтон эмиэ көрбүтүм собака сытар эбит, собака кутанан тура-мара Ылка сылын нэлим билсиһиннэрэ баран испиттэр. Баран иһэн ыт ыт халлаан халлаан үрдүгэр көппүт. Халлаан үрдүгэр көппүт уонна көтүппүттэн ылбыт. Халлаан тоҕо барыта хараҥа. Мин сылбар элбэх баһаар буолбута диэн. Онтон ыт баран иһэн дьоннор ытаһалларын ытаһалларын истэн уонна көрбүттэн дьоннор тоҕо ытаһалларын мин мин сылбар элбэх охсуһуу этиһии охсуһуу буолбута. Ол иһиттэн дьоннор ытаһаллар. Онтон онтон мин сылбар дьоннор дьоннор уонна уонна Жизни кусачий. Собака бывает жучая. А жизни тяжелой. Еще какая бывает? Собака бывает счастливая. Новый сухой педипар. Посмотрите, как он нравится собаке. Посмотрите, какой он на форме. Посмотрите, какая у них шерсть. Рекомендации лучше собаковода. И на косточку лежит, все лежит и лежит, и на косточку глядит. Курица царь идет, пусть ха-ха-ха плывет, а пес лежит и лежит, и на косточку глядит. Наконец малыш пришел. Манан бастакы түһүмэхпит бүтэр. Жюри бэйэтэ сцена билэргит курдук рекламаланар. Ханнык баҕарар астар, таҥастар, эбэтэр ыттар астара, куоскалар астара барыта билигин рекламаттан эрэ тутулуктаах. Билигин реклама конкурса. Рекламабыт кылгас уонна чуолкай буолуохтаах. Баһаалыста билигин бастакы нүөмэрдээх Реклама. Одинокий бродячий пес, но не кусачий, уставший от одинокой собачьей жизни. Собака Макс ищет себе порядочного, не пьющего, не курящую хозяйку до 16 лет. Ростом не ниже 170 сантиметров. Желательно негритянку. Живущий на сельской местности. Посмотрите, в какой она форме. Стройная, худенькая, какой пушистый мех и толстый-толстый слой жира. Какой собачий нюх. Ваша собака любила бы вас преданно, плюс был бы хорошим другом. Собака – друг человека, человек – друг собаки. Макс – это класс. Звоните по телефону 0 0 0 0 0 0. Полный питательный рацион для вашей собаки. В этих хрустящих кусочках идеально подобраны сухие корма. Включая витамины и минеральные вещества. Посмотрите, какой она в форме. Рекомендации лучше собаковод. Ынча тоҕус сүүс тоҕуон түөрт сыл ыт сыла. Бары дьоннорго биһиги ыт иитинэргэ сүбэлиибит. Ыккытын үчүгэйдик аһатыы эти рекламалыыр курдук Петя Павел уонна Чапиннан иин аһатаары. Оччоҕуна даҕаны кини түүтэ хойдор уонна улаан улааттаҕына иһиги маннык курдук бэргэһэ оҥостуоххун сөп. Маннык курдук Туох ити ыт кутуругуттан аттарыллан оҥордубут холосуубар наһаа үчүгэй. Ваша собака купила бы собакас. Сытыы уонна раз буолар. Если, конечно, не считать, что у нее нет хвоста, зубов и одного глаза. Но он хороший охранник дома, собака друг человека. Адренаши, лай. Лайки неизменимо хрустящих косточек с, аромат, с ароматом сырого мяса. Олар түһүнэр балык остуоллардан, карталарын она ортотун ортотун иги тардан беринсе, биирдик представители чере. Слава эги барын мантан. Самая уна бир бейде Бу ааппыт айымньы аттытыттан кыраларга ыарахан буолуо, ол гына баран биһим чотоохпут жюри чотооҕо Тоҕус мүнүүтэ күндэ хаалда. Бес, үс, үс, икки, биир, ноль. Бүттэ. Чехов кэпсээннэри таатынан чэрэ. Ушалар эпэтэ. Чэрэ. Вот, кашкарка диэн. Бэҕэ билэбит дии. Толстой приключения Буратино хатыгын бэрини. Шерлок Холмс билиһэх туһунан кэпсэтэ ханна көтүрүн герой буолла. Вот собака вас придет. Детство Тёма киинэ көрбүккүтэ ханныгы барыны? Сочка баар этэ. Лев Николаевич Толстой кэпсээн аатыгы диэдик? Улахан кылаастар. Момо. Мамин сибиряк Эмилия охотник. Вот, Лыстов молодец. Ким дэһэ бэтэбитэ инне бары. Наманан оҕолор биһиги Көрөн бардах саанан таҕыста миэстэ. Чугурдуудара. Дьүүллэһэн баран жюри маннык быһаарда. Бастакы группаҕа бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаас оҕолор кытталлар, киирэллэр. Онно бастакы миэстэни буоллаҕына алтыс А кылаас ылла. Алтыс А кылаас. Ахсыстар наһаа кытыннылар, ахсыс аалар наһаа кытыннылар гынан баран туох викториналара биир очколан Алтыс аалар буолана кинилэрдээх кыра эрээллэр викторинаҕа кинилэр үс очкону ыллылар. Онон кыайыы алтыс ааҕын бэриллэр. Алтыс аала кэлэн Иккис миэстэ ахсыс ахсыс саалар иккис миэстэ буоллубут. Инньэ гынан викторинаҕа үчүгэй буолар, первый буолар үтүк. Онон иккис миэстэ буолла. Үһүс миэстэҕэ сэттис А, сэттис Б кылаастар иккиэн үһүс аҥардастылар. Уолана сэттис ааларга биэс оҕо кытыннан ол бу биирдиилэригэр биирдии бу Оттон оскуолалар тэбистэллэр. Сэттис булар, сэттис аалар. Оттон сэттис булартан үс эрэ оҕо кытыннан бу үс оҕо Биир улахан класс группалара тохсус, онус уонна уон биирис. Икки онустар хайалара да кыттыбатылар, биир онус кыттаарыгына барыта ноль буолан хортуосканы хомуйда. Биир кылаас олох да киирбэтэ онус б. Онон былаана Бастакы иккис миэстэни барыта 11 класс командата. Бастакы команда. Бастакы миэстэни Иккис команда, иккис команда бастакы. Иккис команда. Кэлин. Призкытын ылын. Иккис команда капитана. Ага. Мартынина. Онтон 11 класс иккис бастакы командата иккис место буолар. Кэлин ылаҕын. Викторинаны үчүгэй көрдөрөөччүлэр 11-истэр. Бэһис аана ааларга поощрительный приз берилэр. Үс оҕо, үс кыттыбыт оҕолорго. Алеша, Алеша биэрээт бири. Приспитин таһынан манна урай кэбиһиэхпит, ону жюри сразу түмүгү таһааран манна биэрэн иһиэҕэ. Ыт сылыгар аналлаах, ыкка аналлаах кыракый куонкурустар бааллар, онно эмиэ ким активнайдык кыттыбыт уонна үчүгэйдик кыттыспыт эмиэ бириистэгэ тиксиэҕэ. Та билигин бастатан туран биһиги бэһис, ахсыс, бэһистэн ахсыска дылы кылаастартан биирдии саамай-саамай сытыы-хотуу оҕону ыҥырабыт. Бэһис, А бэһис, Б биирдии оҕо баһаҕас тэпсибин. Ким саамай сытыыный, ким элбэҕи билэрий, Бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаастарбыт. Чэрэ? Эйиэхэ атын бар. Приз бар, приз бар. Ах, Түргэнник толкуйдуур, өйдөөх, мындыр оҕону ыҥырабыт. Баһаалыста манна кэлиҥ. Би ким баҕалаах билэр эбитий? Чэрэ бардыбыт. Түргэнник, түргэнник. Түргэнник, түргэнник, түргэнник. Бүтэн эрэр, бүтэн эрэр. Кыра группаҕа маҥнайгы миэстэҕэ таҕыста Корякин Слава. Иккис миэстэ, иккис миэстэ таҕыста Охлопкова Ася. Үһүс миэстэ Аргунов Гоша. Сөп. Ити ыт ааттарын суруйбут оҕолор, сахалыы ыт ааттарын суруйбут оҕолор. Курспут биһи бары, бары билэбит, ыт дьиэ харабыла, ыт наһаа үчүгэйдик үрэр. Кини үөрэн үрэр, кыыһыран үрэр. Аны билигин көрдөөх конкурспут ким ыт курдук үрэн көрдөрүй, саамай үчүгэйдик үрбүккэ буоллаҕына эмиэ приз. Чэ эрэ, турдубут эрэ, туораан эрэ оҕолор. Үһүс миэстэҕэ икки киһи таҕыста. Вера Дьяконова, ой, Вика Дьяконова уонна Дима Васильев. Сөпкүттүбүт оҕолор бары миэстэ. Аха. Болҕойон истиэхтэрин наада. Ону боллоҕуна Иккис миэстэ Дима. Докторов Дима.